Am Peasair a Theich. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Aig 6 uairean feasgar tha an tì gu bhith deiseil, ach seall dè tha siud. Tha Peasair a' teicheadh. Bhon truinnsear ghrad leum e le spionnadh bha bras. Ice pack, sorry, please stay. Agus an uair sin dhan tomhas gun do shlaod i le splash, bha na currain 's gach ponnar ri mìreadh 's ri magadh. A Pheasair bhig bhìodach, cha deach thu ro fhada. Cha do thòisich mi fhathast gun do fhreagair am peasair, ged a tha mi car beag is caomh leam a bhith cleasachd. A-mach gun do ghabh i le sìnteag 's le roid. Ach a mhoill a' choin gun do thuit i le plop. A Pheasair bhig, suas leat. Dìrich suas air an taobh, greas ort is dèan cabhag mus fosgail Boris a chraos. Leum am peasair a theich an-àirde 's a-null, is cha mhòr nach do bhuail i air Boris mun t-sùil. Siud i seachad air Boris le dealas is sunnd, ach chuir earball a' choin i, plup, dhan a' bhùrn. Càit a bheil mi, ars ise, bha crathadh mòr na ceann. A-mach às mo thanca, thuirt Adele rithe le steall. Siud i sìos dhan trap fhliuch a dhùin gu luath is le brag, mus do thuit i air lìon is sgaoil le srann. Mòr a-mach, stad i mu dheireadh air sgeilp àrd a bha stùrach, 's mar sin, ars am peasair gu toilichte saoirsneil, is cinnteach nach urrainn an còrr a dhol ceàrr dhomh. Ach chaidh a sèideadh air falbh leis an uaireadair àille. Ach dè an rud orains a tha a' deàrrsadh sìos fodham? Sin tostair an arain, mo chreach is o bhobh. A-steach gun do ghabh i gun chomas air stad. An sin leum an tostair an aran gu làidir le brag. Ugh, mo thòin, tha i loisgte. Bha am peasair a' bùirich mus do thuit i le slaic dhan an tearmadair aodaich. Ga luasgan, ga crathadh mun cuairt is ga bruthadh, nuair a fhuair i a-mach bha i sona le faochadh. Thuit i air an lèine a bha air a glanadh gu grinn. An-àird ort, a Pheasair, no thèid do phronnadh le cinnt. Car a mhuiltein no dhà gun do rinn i gu grad dhan toll dhubh fon a' fridge is cha b' urrainn dhi stad. Ro sgìth airson gluasad 's ann a thòisich i caoineadh. B' ann an uair sin a thuig i nach robh i na h-aonar. A-mach às an tùr thàinig cumaidhean dìomhair, dà fhiann-dhearc ga fhuaraigh is banana a bha air crìonadh. Mo chreach, ars am peasair, ach dè thàinig oirbh? Bha sinn crosta, thuirt iadsan, is theich sinne sinn fhèin. Chan eil e ro mhath, thuirt iad le osnadh craicteach, bidh tu sean is làn phreasan is às thig fàileadh. Chan fhalbh mi a-nis idir, thuirt am peasair a bha air teicheadh, chun an truinnseir gun till mi, airson na tì bidh mi deiseil. Cha till, thuirt na fìon-dhearcan, bha thu shìos air an làr, a pheasair a theich, cha bhi meas ort gu bràth. Chlisg am peasair bheag bhochd, b' e an fhìrinn a bh' aca, cha robh àite a-nis ann dhi, 's bhiodh a beatha mì-thlachdmhor. Gun chomas gun chothrom, 's i a' faireachdainn tùrsach, rinn i meuran mòr sgairteil is dhùin i a sùilean. Ach thachair rud iongantach fhad 's a bha i na cadal. Nach do dhùisg i aig dùn ann an ath chuartachaidh sgudail. Bha an ùir cho bog socair is an aimsir cho àlainn agus thòisich am peasair a' faireachdainn àraid. Fon talamh bha freumhan gu sunndach a' fàs, is bho mhullach a cinn bha rud ùr a' tighinn am bàrr. Bha builgeanan beaga a' nochdadh gu mear, le preasaichean beòthail gu leòr anns gach fear. Nis ma chluinneas tu plop, no plup air neo brag, no splais anns an t-sinc, no ràn bhon a' chat, no glagadaich gliongadaich a' tighinn bhon a' phreasa, bi ciùin, chan eil ann ach na peasairean a' teicheadh.